Pwy ohonoch chi sydd yn hoff o gyfnod y Nadolig? Dwi wrth y modd â chyfnod y Nadolig fy hun. Mae'n gyfle i weld hen ffrindiau a dal i fyny gyda theulu. Ar ddydd Calan eleni es i draw i weld aelod annwyl o'r teulu nad oeddwn i wedi gweld ers amser maith. Oedd hi'n braf cael rhannu straeon am y plant a chlywed ei hint a'i helynt dros y flwyddyn a fi. Ond oedd pethau ddim yn arbennig o dda iddi hi, oherwydd roedd hi'n aros am driniaeth. Ac wedi bod yn aros am driniaeth ers amser maith. Yn wir, fe gath i addewid o driniaeth yng Ngorffennaf blwyddyn dwytha. Dim ond i'r triniaeth yna gael ei ohirio, yn wir, roedd ei dyddiad bob mis iddi ers hynny, a phob un ohonyn nhw yn ei tro yn cael ei canslo. Mae hi'n byw yn Sir Gar, ond oedd dim argeiledd ar ei chyfer hi yn ardal bwrdd iechyd Hywel Dda. Serch hynny, 25 milltir lawr y ffordd yn Abertawe roedd na lefydd gweigion ar gyfer y math o driniaeth yr oedd hi'n aros amdan. Ond oherwydd i bod hi mewn ardal bwrdd iechyd gwahanol, doedd hi ddim yn cael mynd am driniaeth yno. Canlyniad hyn oedd i bod hi'n gorfod ymweld â'r meddyg teulu sawl gwaith mwyn cynyddu y tabledi lladd poen yr oedd hi ar, a'i chyflwr corfforol a iechyd meddyliol yn dirywio. Yn anffodus, mae hanes hi yn llawer rhy gyffredin, ac mae'n debyg fod pob un ohonon ni yma heddiw gyda ganwyliad ar restr aros am rhyw driniaeth neu gilydd. Mae'r rhestrau aros hir ac oedi hir cyn driniaeth wedi dod yn nodwedd o gamreolaeth llafur o'r gwasanaeth iechyd. Mewn gwirionedd, mae'n adlewyrchiad o gyflwr Cymru ar ôl chwarter canrif o wynyddiaeth llafur, gyda'r un methiannau sylfaenol yma yn yblygu yn ein heconomi, yn addysg, trafnidiaeth a phob maes polisi arall o dan i'r rheolaeth. Rhyw fath o lywodraeth maniana. Pam gweithredu heddiw os allwn ni aros tan fori cyn gwneud? Pam newid pethau? Falle fod y drefn sydd ohoni wedi methu pobl Cymru, ond mae wedi bod o fydd i'r blaid lafur yng Nghymru. Felly dydy o ddim yn ei diddordeb personol nhw i weld y newid radical sydd ei hangen arno ni. Dim ond ddoi glwsyn ni fod dros 21,000 o bobl yn parhau i aros fwy na 2 flynedd am driniaeth. Bod rhestrau aros yn hwy rwan na beth oedden nhw pan ddaeth y Barwnes Morgan yn brif weinidog. Bod dros 600,000 o bobl, 1 o bob 5 ohono ni, ar restr aros. A bod nhw dros 17,100 yn fwy heddiw nac oedden nhw nôl yn 2012. Dyna eich ystadegyn. Ers etholiad diwethaf y Senedd, mae llafur wedi gwario 1,5 biliwn o bunnoedd i lanhau'r llanast maen nhw wedi i'w wneud efo'r rhestrau aros. Ac mi fydde rhywun wedi gobeithio fod buddsoddiad o'r fath yn ymodol ar lwyddiant ac wedi dargedu. Mae hyn yn gyfateb i 375 miliwn o bunnoedd y flwyddyn, sef cyflog cychwynnol dros 6,000 o nyrsys, neu dros 2,600 o feddygon teulu. Ond yn lle cael miloedd o nyrsys, neu filoedd o feddygon yn ychwanegol, mae gynnon ni brynder o 2,000 o nyrsys a 500 o feddygon teulu. A'r unig beth sydd gan y llywodraeth i ddangos am y buddsoddiad ydy rhestrau aros sydd wedi cynyddu o 200,000 o bobl. Ac mae'n amlwg nad mater o ddiffygion unigol yn unig ydy hyn, ond nodwedd o DNA y blaid lafur yma yng Nghymru. Gadawodd pob un o 3 rhagflaenydd uniongyrchol y prif weinidog restr aros mewn cyflwr gwaith na phan ddaethon nhw i'w swydd. Ac ar y meinciau llafur bellach, mae 5 cyn-weinidog iechyd sydd wedi methu dod ar ôl groniad dan reolaeth. Yn y cyfamser, mae targedau leihau amseroedd aros wedi methu mor gyson fel eu bod nhw i bob pwrpas yn gwbl ddiystyr. Mae targedau wedi newid, mae'r personel wedi newid, ond mae record methiant llafur yn gyson. So, while Labour in England see bureaucrats and arm's length bodies as the problem, and Labour in Wales see the Royal Colleges and unions as the problem, all the experience of over a quarter of a century points to an irrefutable conclusion that for the NHS in Wales, it's the Labour Party that's the problem, and a change in government is the cure. Fixing Labour's chronic neglect of our precious health service demands
Bold, radical action to break the mould of over 25 years of tired thinking. And conference with determination in our hearts and conviction in our deeds, we're ready for the challenge. At the beginning of this year, I was proud to unveil Plaid Cymru's waiting list plan. It consists of common sense and pragmatic steps informed by close engagement with healthcare professionals because, unlike Labour, we firmly believe in listening to their voices rather than treating them as inconveniences. We would establish specialist hubs to reduce selective care backlogs, clarifying the boundary between elective and emergency care capacity and delivering an industrial-scale approach to low-complexity treatment. We'd introduce an executive triage service to reduce administrative burdens on our overstretched GPs and to expedite referrals from primary to secondary care. We'd introduce emergency legislation to embed more systematic collaboration between health boards, ironing out inconsistencies in services that have given rise to postcode lotteries of care. And we'd embrace technological innovation, such as telemedicine, to empower patient agency of their healthcare needs, expanding the horizons of our interaction with the health system. But as we readily acknowledge, these are only short-term measures to give our beleaguered NHS some much-needed breathing space. The process of ultimate renewal, of hauling our NHS back to its feet, fit for the future, must involve a fundamental political and cultural shift in how we conceive and approach to the delivery of healthcare. Conference, you'll all be aware of the depressingly familiar sight of long queues of ambulances parked outside hospitals, leaving patients stranded for hours on end in unsafe environments, sometimes exacerbating what are already serious, life-threatening conditions. It's a symptom of how the machinery of the NHS, once well-oiled, has been left to rust and malfunction by insufficient attention to its wider interdependencies. Because the problems faced by the ambulance service aren't necessarily related to vehicle or staff shortages, but rather barriers in patient flow management, which in turn exposes the sheer neglect of the social care sector, with repercussions that are resonating with ominous regularity. The Welsh Government talks a good talk on the importance of social care, but their record of delivery falls woefully short. The reality is that social care is the poor relation to the system, both in terms of funding and policy focus. Successive Labour ministers have often spoken of the need to correct this imbalance, but in practice have been unable to break free from what every Cynhadledd committee recently lamented as their propensity for firefighting at the front line. The case for a purposeful shift in this direction becomes ever more stark when we consider upcoming demographic trends. Wales already has the oldest median population in the UK nations, and by 2031, over 30% of our population will be over 60, and nearly 12% will be over 75. While Welsh people are, on average, living longer, they're not necessarily getting healthier. Indeed, the gap between healthy life expectancy and overall health expectancy in Wales is currently nearly 18 years for men and a little over 22 years for women, the highest of the UK nations. Age-related conditions such as dementia and Alzheimer's are also amongst the main causes of death in Wales, and the number of people in Wales living with severe dementia is expected to increase to 53,700 by 2040. That's why Plaid Cymru would make enhancing the capacity, resilience and prestige of the social care sector an urgent national priority, because all the evidence shows we can't afford any more prevarication in this area. Through our cooperation agreement, we had already committed to establishing a national care service fully integrated with the NHS and free at the point of need. It would represent the most revolutionary transformation of our healthcare system since Aneurin Bevan's initial vision. And conference, it remains our quintessential lodestar. But such monumental change can't happen overnight. It needs a carefully considered roadmap
and practical steps to a sustainable transition. And unfortunately, without Plaid Cymru's guiding influence within the cooperation agreement, this programme of work has lost its way as Labour has reverted to its bad habits of prioritising short-term sticking plaster solutions. So, if we have the honour of being in government next year, I give my pledge that Plaid Cymru will redouble our efforts to bring the National Care Service closer to fruition, injecting much-needed fresh energy to this essential process. Y mater cyntaf mae'n rhaid i ni ddatrys ydy gwelliant sylweddol statws y proffesiwn gofal, sy'n parhau i gael ei dambrisio a'i danwerthfarogi. Bydd Llywodraeth Plaid Cymru felly yn cynyddu cyflog byw gwirioneddol gweithwyr gofal cymdeithasol o bynt yr awr, gan ddod â ni yn nes at y nod o aliniad llawn a graddfeydd cyflog y gwasanaeth iechyd. Mi fydden ni hefyd yn archwilio opsiynau ar gyfer adrefnu cynllunio'r gweithlu, gan ddefnyddio arfer gorau rhyngwladol fel y model byrtsor gan yr iseldiroedd, gyda phwysles ar ymuso timau lleol. Bydd Llywodraeth Plaid Cymru hefyd yn hyrwyddwyr di-ildio o ofalwyr di-dal. Carfan o dros 300,000 o arwyr di-glod sy'n arbed dros 10 biliwn o bunnoedd i'n cenedl ni bob blwyddyn. Yr hyn sydd wir wedi'n haroi yn ystod fy sgyrsiau gyda grwpiau fel Gofal Cymdeithasol Cymru ydy i gymharu â'r gwerth yma gofalwyr di-dal yn ei roi i gymdeithas, gweddol bitw mewn gwirionedd ydy ei gofynion nhw. Mi fydde cael llywodraeth sydd yn gweithredu deddfe ei hun yn gam ymlaen. Enghraifft, mae gan bob gofalwr di-dal hawl i asesiad o anghenion personol yn unol â deddf gwasanaethau cymdeithasol a llesiant 2014. Ond mewn stori sy'n llawer rhy gyfarwydd yma am ddeddfwriaeth Llywodraeth Cymru, dim ond 6% o ofalwyr Cymru sy'n cael asesiad ar hyn o bryd. Canlyniad anochel hyn ydy pobl digartre, ansicrwydd ariannol a phroblemau iechyd meddwl yn arbennig o gyffredin ymhlith gofalwyr di-dal, arwydd ddamniol o ddirywiad ein contract cymdeithasol. Byddai Llywodraeth Plaid Cymru felly yn datblygu cynllun gweithredu i sicrhau bod bwriadau'r da'r ddeddf yma yn cael ei cyflawni yn ymarferol, gyda'r nod y gynyddu cyfran o gofalwyr di-dal sy'n cael asesiad ar gyfer bob blwyddyn o dymor nesaf y Senedd. Mae hyn yn adlewyrchu llafur yng Nghymru, sef perfformio'r galeri, yn gwneud datganiadau cynnes ac yn pasio deddfau blaengar, ond sydd yn methu yn llwyr a chyflawni dyletswyddau deddfau hun, na sicrhau eu bod nhw'n cael eu cydymffurfio. Wrth gwrs, does dim syndod felly bod gymaint o bobl oedd ar un adeg gyda gobeithio mawr dros y Blaid Lafur yn edrych am gartref gwleidyddol newydd heddiw. Ac mae methiannau Blaid Lafur yma, a ddiwydion gweigion, rhethreg blodeuol heb sylwedd, yn arwain a ddadrithiad ac yn creu tir fflwythlon i'r asgell dde eithafol. Ond mi ydyn ni yn y blaid yma yn cynnig gobaith newydd a pholisïau sydd wedi gwreiddio yn anghenion ein pobl a'n cymunedau. Mi fydden ni felly'n sefydlu targedau perfformiad cenedlaethol ar gyfer cwblhau asesiadau o anghenion gyda achosion o ddiffyg cydymffurfio yn cael eu uwchgyfeirio drwy strwythurau llywodraeth newydd. Ni fydd methiant i gydymffurfio ar dyletswyddau statudol hyn yn cael ei goddau. Os yw'r ddeddfwriaeth yn dweud fod yn rhaid iddo ddigwydd, yna mi fydd yn digwydd drwy ymyrraeth uniongyrchol gan lywodraeth os oes angen. Yn olaf, yn gyfochrog i'n uchelgeisiau ar gyfer cryfhau y gweithlu, mi fyddwn ni'n cyflwyno diwygiadau sefydliadol mwyn sicrhau fod gynnon ni wasanaeth cadarn ac addas i bwrpas yn ei lle. Mae'r gwasanaeth iechyd yn cael ei ddathlu fel ein hased cenedlaethol mwyaf annwyl. Ond ni ddylai'r parch hwn ein dallu i'r realiti nad yw bellach yn ymarferol disgwyl i'r gwasanaeth iechyd wneud yr holl waith trwm wrth ddarparu ar gyfer anghenion gofal iechyd ein poblogaeth. Felly, o dan ein gwyliadwriaeth ni fydd gofal cymdeithasol bellach yn cael ei ystyried fel atodiad mân i'r wladwriaeth les, ond yn cael ei atgyfnerthu fel piler sylfaenol yn ddoi hun, ar yr un lefel â gofal eilaidd a gofal sylfaenol.
Yn y modd hwn, mi fyddwn ni'n adeiladu'r sylfaeni ar gyfer model iechyd a gofal cymdeithasol mwy integredig, mwy gwydn a mwy cynaladwy, gan sicrhau dyfodol iach i'n cenedl. Cynhadledd, gallwch fod yn hyderus fod gan Blaid Cymru y syniadau blaengar wedi gwreiddio'n ddifn yn ein profiadau fel cenedl ac yn ein cymunedau, ac y bydd Llywodraeth Plaid Cymru yn un trawsnewidiol fydd yn gwella ansawdd bywyd pobl Cymru. Diolch yn fawr iawn i chi.